Black Label. Tu étais au bar, et moi parmi d'autres, à même la piste enduite, et patiné de steps, de stomps, de slows, de songs, de sons, de blues, et de la table où un blanc à lunettes s'ennuyait à lire un journal, son journal, je te regardais boire un Canadian Club. Fasciné peut-être, soudain ton regard affronta le mien, mais de toi ou de moi qui déjà n'étions qu'un seul beau désir insatisfait, je ne sais plus lequel vint au-devant de l'autre, alors que l'orchestre scandait « Esclavos soy ». Je ne sais plus lequel, et ce fut le vertige. Accroché à tes pas, accroché à tes yeux, accroché à ton âme, je me laissais aller au rythme de ton drame. Et j'en vins à souhaiter en moi-même que le chemin à parcourir fût aussi long que le temps mis à nous voir l'un et l'autre face à face au carrefour. Brisant l'effroi qui nous rendait muets, tu m'avais dit « Je me ris du hasard, mais jamais du destin qui déroule à sa guise le film, car tout est là ce soir, qui rappelle d'une vie antérieure l'âpre parfum du jour, où malgré l'interdit, il a été pendu ce matin à l'aube un être coupable d'avoir voulu franchir la ligne. L'amour s'était promis à soi-même d'être à jamais fidèle à son désir. Soudain, ce soir surgit vos mains, vos lèvres. Vos yeux sont ceux de la stupeur, ceux du désarroi, ceux de la salive amère avalée, ceux de la larme versée en un coin de ma peine, ceux de ma détresse, ceux de la torture, ceux de la souffrance, ceux de la patience, ceux de l'angoisse, ceux de l'attente. Car ce soir, soudain surgit vos mains, vos lèvres, vos yeux sont ceux de mon tout premier rêve, alors qu'enfant mon cœur ignorait la puissance du mépris, la puissance de la haine. Mais tout est là ce soir qui rappelle d'une vie antérieure, l'âpre parfum du jour où malgré l'interdit, il a été pendu ce matin à l'aube un aigle coupable d'avoir voulu franchir la ligne, l'amour s'était promis à soi-même d'être à jamais fidèle à son désir. Et tout est là ce soir où nos vies ont cessé d'être parallèles. Accroché à tes pas, accroché à tes yeux, accroché à ton âme, je me laissais aller au rythme de ton drame alors. À la tombée d'un jour ensoleillé d'hiver, je fus, t'en souvient-il, sur la grande place qui mène au puits de science, t'en souvient-il. Longtemps après, tu me parlas de toi, de ton enfance, un match avec la mort, de ton refus de dire un mot, ou bien merci, ou bien amen, ou bien assez, aux anges en cornette blanche, qui défilent à ton chevet, promettant à ton âme une place gratuite au ciel. Tu me parlas de toi, de ta convalescence marquée au coin du doute et de la peur, de tes sens fermés au sens de la réalité, ta réalité, de ton infirmité à pleinement jouir, intensément jouir, de tous ces riens qui font une âme euphémiquement créole. Je suis né, disais-tu, tout au bout du monde, là-bas entre la montagne des tigres et le fort Sépérou qui regarde la mer dînée de soleil, de palétuviers et d'algues, à l'heure où la nuit tombe sans crier gare au crépuscule. Du vieux dégrat des cannes, témoin de ceux qui fut le temps des négriers. Des chutes de Rorota dans l'eau est belle et bonne à boire. De Montabeau, la plage huppée. De Bourda, le fief du vieux blanc chef de l'heure. De Chaton, dans le sable gris d'œil, voit sans revenir, non sans mal du large, violâtre, défiguré, gonflé, pareils à des gros ventres, les cadavres de ceux qu'attire Chaton à Pâques et à Pentecôte. Et que Dieu, dans sa mansuétude, punit si gentiment les noyants à Pâques et à Pentecôte, pour n'avoir pas à la sainte table communiant Dieu à Pâques et à Pentecôte, mais pour avoir à Chaton fait ripaille à Pâques et à Pentecôte. De Buzaré, dont l'ombre rafraîchit et les rochers depuis toujours supportent, plus d'une amour ardente et chaude, de l'anse des amandiers que nargue l'enfant perdu dans sa détresse de phare, de catailler où s'en vont crever de vanité les cerfs-volants des amandiers qui n'en peuvent mais de faire le joli cœur au ciel. Du dégras nouveau. De la pointe qui mène à Kourou, l'Indien eut un soupçon de revanche. De la crique encombrée de pirogues. De la place des palmistes à ton cœur pourtant si proche ne parvenait guère le souffle même de l'Orénoque, ton Orénoque. Rivé à la médiocrité du sort, petit bourgeois crépus,
Ton âme était d'emprunt, ton corps emmailloté, ton cœur un long soupir. Et nul ne voyait la plante s'étioler, pas même œil à tout l'invisible, quand longue robe blanche accoudée au flanc qu'ajoute ton lit, la tête un instant perdue dans tes mains pieusement jointes, tu priais à genoux, à l'heure où les enfants se couchent et dorment, sans broncher ni maudire. Et tes nuits qu'agitaient des leçons annonnées en dodine, s'emplissaient de désirs comprimés. Jeux interrompus la veille à la vue de la clé par distraction laissée au buffet au choix de bonnes choses en réserve. Gelée de goyave, liqueur de mon bain, mangue Julie, jolie, jaunise à point. Fruits, fruits confits, gâteaux secs et laits, lait condensé chippé toujours meilleur au goût. Désir comprimé. Le beau tour a joué à Gouloufia, criminellement coupable d'avoir à lui seul dévoré à pleines dents le gâteau que Nanette, la bonne vieille marchande, nous avait en partage, si gentiment offert. Désir comprimé. Les vacances toujours proches à Rémir, où les cousins parlaient si librement patois, crachaient si aisément par terre, sifflaient si joliment un air, lâchaient si franchement un rot et autre chose encore, sans crainte d'être jamais mis au pain sec, ni jetés au cachot. Désir comprimé. Les cris de joie feinte, d'autres diraient de rage que tu poussais à perdre haleine, à la toute dernière fessée reçue pour t'être, sous le regard acerbe de ta mère offusquée, et à la gêne polie de tous, farfouiller le nez d'un doigt preste et chanceux au goûter de madame la directrice de l'école des filles. Désir comprimé. Le mot sale entendu quelque part et qu'un jour, mine de rien, tu servirais à table, au risque de te voir ou privé de dessert, ou privé de sortie, ou privé des 10 sous du dimanche à mettre en tirelire. Désir comprimé, dont s'emplissaient tes nuits qu'agitaient des leçons annonnées en dodine. Et n'enlevait ce fort goût d'amertume que laisse à la bouche au réveil une nuit d'insomnie, ni la tiédeur du soleil matutinal qui ranimait déjà toute chose, ni la volubilité des vieilles édentées à madras calandrées, martelant la chaussée d'aise au sortir du premier office, où le dieu de la veille avait été de nouveau loué, glorifié, prié, chanté à voix basse. Et n'enlevait ce fort goût d'amertume que laisse à la bouche au réveil une nuit d'insomnie, ni l'odeur rose des dahlias du jardin qu'argentait la rosée, ni les cris savoureux de la rue qu'assoiffait l'ambiel en an, corossol, papaye, coco. Et la maison était triste et basse, où la vie se déroulait mollement en bordure de la rue étroite et silencieuse que le bruit de la ville traversait à peine. Et la chourme, elle, avait bel air à vouloir se jouer des clés de petit collège aux trois cours d'argile grise ouvertes au vent des manguiers séculaires dont l'ombre a vu s'ébattre, se battre, trois hommes. Et la chiourme, elle, avait bel air à vouloir se jouer des clés de petit collège aux trois cours d'argile grise ouvertes au vent des manguiers séculaires dont l'ombre a vu s'ébattre, se battre, trois âges d'hommes singes. Non pas ailleurs, mais là était le crime, où sans arme autre que fragile, impuissante, une larme en réserve, l'enfance était gratuitement gardée à vue de la grande soif d'air pur, à l'œil de la vigie, à l'œil de Sépérou, à l'ombre du mystère ancien jamais encore élucidé d'une reine Charlotte en bonnet phrygien figée en l'esplanade et qu'on eût dit jamais contente de voir les cailloux de l'allée dégarnis d'une main sans visage, s'en prendre au manguier de la poste, s'en prendre à l'oiseau sur la branche, s'en prendre à Tizozo, morceau d'humour grillé à point. Soif d'air pur qui eût crucifié volontiers les pinsommes du jeudi, qui en voulait à mort à l'appel de l'avenue d'Estrée, au nénuphar du premier pont venu, au gibier à rôtir sur le vif, déperché à l'arbalète, descendu à l'arbacane. Soif d'air pur qui eût volontiers crucifié les pinsommes du jeudi, qui en voulait à mort à l'habitation Bernetel, où dormiraient terrés des louis d'or du temps jadis en jarre. Pinsomme du jeudi qui en voulait à mort, aux sources vives de Baduel, aux champs de maïs, aux cocotiers dont toute branche tombée annonce la fin du jour d'un homme. Pinsomme du jeudi qui en voulait à mort, à tant d'eau à la bouche et à la grande soif d'air pur, bouillant de rage, hurlant au rond-point Susini, hurlant, mort à la vache de vie confite, et vive l'île de Cayenne. Mort à la classe, mort à l'école, et vive le niamant. Mort au maître de l'école, et vive. Vive les rebelles, les réfractaires, les cutéreux,
les insoumis, les vagabonds, les bons absents, les propres à rien. Et vive. Vive la racaille, la canaille, la valtaille, la négraille. Et vive. Vive les fous, vive les poux, vive les cancres, vive les chancres. Et vive. Ceux qui hier opposèrent d'instinct un nom définitif à la masturbation de la maison plus que triste et basse, où la vie se déroulait mollement en bordure de la rue étroite et silencieuse que le bruit de la ville traversait à peine. Et blâque les belles à boire, pour ne pas changer, blâque les belles à boire, à quoi bon changer ?